Icha, kayam kuire ngai ba? Ngaya kuire. Oh, kay lereke. Unada yade kainaga hare shibo. Nate, phone daga haiba yadaba kay aruba wano ba? Nang na haidaw lay hai sibo. Kaysu layba wa nateda. Sum uninglakpa. Atugini. As, adugibo uda kuire amta unasi haraga loire. Aidi kay aruba waga haidaw malure. Adugadi, nang shuba. Dada, wase kay haigadabano khangdre. Kaino nana amuk tori isina. Aibu mitop tona. Kaino banana tori se. Dada, aina haigadaba wase taraga. Aibu dadana amuka ini khankini. As, kemta haru se. Kaino haru obase. Aine, taning mana luere ba. Kay wano ba. Dada, ngasidagi nang aigi wakal thado. Aikhoy ani ngasidagi mari rinabase. Ai pamtre. Ha. Icha. Kaino nang na haido. Adugi wado. Nangi na chinduna haiba ngamlaba. Ainadi nambu kayagi matik thajiruba. Nukshiruba. Aduga nangnadi. Aibu kemta khalamdraba. Adug ahen bi pambi nangbu miro. Hoi, aidi ahen ba pambini. Haujikti nangonagi hen ba kaya lae. Aduna, aidi nangbu punsigi thadokpa ngamnani. Chatkro. Aigi mangsida punsigi oina. Chatkro. Ichan. Nangi thamoina adu yoraba. Phare. Ai kemta so hararoi. Adubu. Nangbu thamoi sengna nusikhiba. Thamoi sinadi. Nangbudi punsigi kaubudi ngamlaroi. Nangi tungi punsida nungaye phabata oiko ichan. Ai chatlage. Nangi mangdaso amuk hana lepa ngamdabu oige ichan. Dada, ai nangbu nuksidabadi nateko. Aisu nangbu thamoi sengna nungsi. Adubu wasak amana punkiduna. Ai nangi damakta lepa ngamdre. Ai di nangi ni haibada matik jade. Nangi baba mamana pamjaba bisaktuga. Nungaye fana paluko. Dada, mathang mapok haibaduna layramlabadi. Aisu nangi damak matik jabi haibado oiba ngamjageko.